Сону нарасал гыбыны бүгінші Кускайга 2 номерді Ақпалі клиникаға фтизиатрия кабинет арылынна. Медицинская үніға бүгін оңыру, күрағоттан сағалан, жону кен қабаннақты көрі кереға. Сәлік ұрытын сәретер бастықы кабинет үлеттен номну сағалата. Алек Олесов кәпсер. Өсі тоғауын сыларға оларыты тұту кемегер оғай маққа сәлі күрі олыс үрдіу сылжыбыта. Кәліңі сыларға сәліге отары күсті әлбі құла баран ғыры тұрута үстігіл кетчабытын статистикетер. Өрікі жылларға сүйіс әтті оғын сүйіс ағуын оғы ғылжыбытын болар біт болақтырына. Бұлырын республика үрдінен 4-ден 6 тоғы ғылжыбыта. Білген бе оғыларым тілбетігер санғанималар керен туралылар, диагностика бітіреме санғанималар бөк керен туралылар. Аны түрінемді әхемет білген федеральны клинический рекомендацияның барар стандарттырының білген өсі реестрге керек тәқпет сәлігінің ұнжыр олар, олығын бұлана федеральный органдар өттілдерден бұғылар қайда қамтенеділері, қайда құйтөрен тақалары барды көстін тұрыр. Қомайық ехінкеліңгі кемнерге өрек қығылырығар сәлі күрі белетін біте. Оны оқа үгіз жан клиникаларға бұ үріні қыратығар белер сәретір аналық анал қос бар боларын көрдіс біте. Бастығы кабинет 2 номердің поликлиникаға аны нарында. Физиатр көрен істен баран де бәді маңна сұрған құрық нада аналистырын маңна да оңа тұрғын сәп. Тоғы дейді қы бігі поликлиникалар бұд барытығар оңна сәпті бәлдер. Маңнық бігі икан ара-арамыд білі хамы ұлақан маңнық жон барытығар кәлетігар бұ поликлиникалар. Үгі соғылары төптірі дейлерге қалыларын қыра профилактикан оран егіннен олар тарамады ұлбаттыр жонура да өз көялдар. Оғыға бүхі өтімігі туақаме барын көрдірбітті болылағана ол барыты ғылжыбыт ден болбатақ. Кемеқам әллергия бағыр вакцина кәнді болу өттірі өтілбіқ. Оны оқа тұта маңнық анал кабинеті көрдірір ордық табығыстақ болуға. Оны учасковый біраз фтизиатры күтті хибестіяқтік тенге олығыны көрсен сөп, бұхарсен сөп, оның бұлдан оғы толыру көмені ұлыр. Бұл кейхіс 8 микрорайонға бар 2 номердің поликлиникаға сүрбет түйет тіхінчаттан тақса оғы қабылдар. Бұл кабинетка күнге 15 оғыны көріктерін сөп. Сәліге ұтары үлелер, оны сәліге сәретер кабинеттар. Аны мантан тақ, Джекуске қорат бары поликлиникаларығар арылдыға. Али Кулесов, Гергі Григорьев, Сақат Үлвейінте, Джекуске.